Laptop keluaran terbaru saat ini sudah menggunakan Solid State Drive atau SSD sebagai media penyimpanan atau tambahan. SSD menggunakan flash memory, maka kinerjanya jauh lebih cepat dibandingkan hard disk yang masih menggunakan media piringan. Pada video kali ini, saya akan membahas mengenai hal yang harus kamu ketahui sebelum upgrade SSD laptop. Melakukan upgrade SSD bisa dilakukan jika kapasitas bawaan pada laptop kamu dirasa tidak cukup. SSD menggunakan flash memory, maka kinerjanya jauh lebih cepat dibandingkan hard disk yang masih menggunakan media piringan. Bahkan, kecepatan SSD bisa 5-20 kali lipat lebih cepat dibandingkan hard disk. Sebelum upgrade di laptop, alangkah baiknya mengetahui jenis-jenis dari SSD terlebih dahulu. SSD SATA 2,5 inci. SSD SATA hampir sama dengan hard disk ukuran 2,5 inci yang biasa digunakan pada laptop. Bedanya, bobotnya lebih ringan serta penampilannya sedikit berbeda. SSD jenis SATA memiliki kompatibilitas yang luas, baik di laptop maupun komputer. SSD jenis ini bisa digunakan hampir di semua jenis laptop atau komputer. Kecepatan transfer maksimumnya umumnya mencapai 600 MB per detik. SSD M2 SATA. Jenis SSD M2 memiliki ukuran lebih kecil dan ramping ketimbang SSD SATA. SSD M2 memiliki kecepatan transfer yang tidak jauh berbeda dengan SSD SATA 2,5 inch, sebab form factor atau jalurnya masih sama menggunakan jalur SATA. Berbeda dengan NVMe yang sudah menggunakan jalur PCIe, penampakan SSD M2 dan M2 NVMe juga hampir mirip. Perhatikan kaki SSD M2. SSD M2 SATA memiliki dua kaki, sedangkan SSD M2 NVMe mempunyai satu kaki. Namun, tidak semua motherboard laptop atau komputer mendukung SSD jenis M2 SATA ini. Jadi, cek lagi laptop milik Anda terlebih dahulu ya. SSD M2 PCIe NVMe. Ini merupakan SSD yang paling ngebut. Penampakannya mirip dengan SSD M2 SATA, hanya saja kakinya ada satu. Kecepatannya jauh lebih ngebut dari M2 SATA atau SSD SATA 2,5 inch. Soalnya, jalur yang digunakan sudah menggunakan jalur PCIe atau PCI Express. Kecepatan SSD NVMe mampu menghasilkan kecepatan transfer hingga 6 GB per detik, tergantung setiap generasinya. Laptop atau komputer keluaran terbaru secara umum sudah mendukung jenis SSD NVMe. Setelah mengetahui jenis-jenis SSD, Anda kini dapat melakukan upgrade di laptop. Namun, hal terpenting setelah tahu tentang dukungan jenis SSD yang bisa dipasang, langkah selanjutnya adalah ketersediaan slot untuk SSD. Jika ada slot kosong buat M2 atau 2,5, maka laptop tentu memungkinkan untuk di-upgrade. Jadi, SSD jenis apa yang kalian butuhkan? Semoga konten ini memberikan informasi untuk kalian. Jika merasa video ini bermanfaat, silakan bagikan pada teman-teman kalian. Jangan lupa tekan like, subscribe, dan loncengnya ya guys, agar kalian mendapatkan info-info terbaru dan menarik dari kami.